Maitei horyvéva ko árape amoñepyrũvo ajapose ñande mbo'ehárapave mávapiko apenoíri ohasavakue mbo'esyry oĩhanguépe ñanembo'ehára ñande jahayhuháichate chupe ñamboheróva señora Ñuñu, profesora Lorenza Caballero, viuda de Miranda. Muchas gracias, señora, por tu presencia. Señora Intendente de nuestra querida ciudad de Quindú, María Gloria Caballero. Señor Director General del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, Instituto de Educación Superior, Coña Nenetatu y Chacuella Bebé, Oizambujuba Boesurú, Opavabete Regional Jarupi, Doctor David Galeano Olivera, Chupeguará Beí, Yayepopetemina la ñanera Pichacuera. Doctor Alfredo Estigarribia, Jaepti Caraí, Iñacaracu Añete Baña Niñe Guaranire, Peixa Jaejina abogado, Oje Comboe ABI Universidad Nacional Be, Jetalle Umitaru Sucuera Be, Jaupeba Paume ABI Jae, Ojaí PTI, Aranducalle Jaipure, Icatujanguaisha, Unguaje Tapichacuera Be, Pe Ñandeñe Papara Emiliano R. Fernández Miandú, Ombojasaba Jae, Ogueruba Jae Umi, Jetalle Doindo y Cuabey Mama, Emiliano R. Fernández, poeta popular paraguayo, Rembia Popueno, Ñemosarambida, Doyecuaiba, Jajae, Oguerupe Teyaranducape, Pebareco Árape Abei, Ayerure Chupe, Cotembia Pogua, Sueteo, Ñepurungo, Coape, Ogueruja Mija Guañandebe, Gembiapo, Haya esa Cuamija Guabe y Gendive, y por el Juña Neñe Guaranire. Belláramo Alfredo, muchísimas gracias con tu presencia. Japende Aranducare, Gueruba Orebe, Lojechata, Jaromumba, Eguasuta, Nendive. Moejara Norma Villalba. Jaeningo Peteí, Cuñacaraí, Cuabeimbo es el Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní Regional Quindúpe Amú, Cristóbal Pérez, Pecoicoramo Guareña, Nembo es el Guaraní Ejegua. O Eva Cueboía y Apejaco Anga Ouye, Cocuejetente, Oye Charamú, Chupe, Enviapó, Cámara, Ñande Cámara, Cuera, Oiva, Paraguaupe, Ja Oyeme, Chupe, Pe, Yopoi y Porabeba, Pemboejara David, Pe, Abey, Oyeme, Eva, Ja Eva Gina, Pe, Premio de la República. Ja, Oreningo Co Árape, Temimbo de Cuera, Ja, Boejara Cuera, Roñemoi, Peteiñe, M, Abei, Rojecharamó, Bomboejara David, Pe, Juputu, Acue, Ja, Beimbo, Boejara Norma, Pe, Ro Ejina, Ñande Aguara, que na Ñande, Yaguareco, Ñane Paume, Ojuputuba, Coba, Coyopoi, Nepunaba, Comba N, Punaiteba, Evagina, Pe, Premio de la República, Peaco y Mearea, Penomaheiri, Aupei Charupia Bei, Regional Cudundujaisha, Ore, Boejara Norma, Boejara David, Roje Charamota, Bei PM, Boejara Lorenza, Peguaisha, Penerembia, Pope, Yapoba, Pecobo, Ñande, Paraguay, Pucucuella, Bebé. Presidente de la Junta Municipal, Doctor Barrios, de Ningo Acuente, Rejo, Boejaujaru, Pia Beire, Charamó, Ame Endebe, Aguillere, Yureje, Abeico, Árabe, Remomba, Eguazú,
orendive orery airepykue pe orery airepykuemínte koko árape romomorã ha romomba'eguasúva rohupyty rehe romoporãmie ore mbo'ehao ikatu hag̃uáicha umi oñemoarandúva mbo'ehararã ha ápe koja oñemohu'ã mahína maestría ha ko'ẽroite ro'e avei rohupytýne hag̃ua doctorado en lengua guarani. Avy'aite rejúre avei remomorãvo ha remomba'eguasúvo orendive orerembiapo. Muchísimas gracias. A la supervisora, la profesora Liz Caballero, tengo como tenonde tembiapo guasú arandure hegua amuete kykyope mombyry okoñane mbo'ehára katu kyry ha'éngo ohasakue avei Ateneo rupi aikuaa porã che chupe che ha'e avei peteĩ jey ajapóvakue hendive hembiapo omohu'ãvo heta jey ñemongetápe ajépa rog̃uahẽmiarã iñirũnguéranti peteĩ ñe'ẽme pe aranduve rekávo. Siempre a través de esa interacción mutua, siempre llegamos, ¿verdad?, a un mejor conocimiento, al mejor aprendizaje a través del interflujo mutuo entre colegas, compañeros. Porque pues hagan con la mojara, las aeveima catuetepe como eva, a epe hoy putumoma, ham ya hesha hoy peñe putumo, peca cuave pa umenda y pori veima o uva ape, doy cuayete amba epe, pearese a apointe ñaño putumo, hañamuaje ame, hayahesha añete japepe y por aveva haikatuva añete yaheshauka uperive kuapypamera peisha veishem irunguérape yaguereko mbo'ehára Liliana, mbo'ehára Daisy, mbo'ehára Alberto, mbo'ehára Pamela ha avei oĩ ñanendive Anaí tembiapópe ko'ápe vy'apópe temimbo'ekuéra ndive rogueraha tenondéko tembiapo guasu. Doctora Sabina, muchas gracias con tu presencia. Ndéko apóinte rejúnemena ndive rehecharãmóvo orendive orerembiapo temimbo'ekuéra mãmáva ko'ápe oĩ ouahína kykyógui ko árape oĩ oúva aka'áigui oĩ oúva ka'apukúgui ki'indýgui San Roque González opavavaite tendágui ápe ojejuhína ha katu koro'y ha pe ára ndaha'éigui iporãmbáva noĩmbáva ihikueihína ko árape ág̃akatu umi tuvakuéra avei hasy oúva ko árape imembykuéra ndive avy'aiterei penendive ha me'ẽpeme aguyjeveme'ẽ. Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní Regional Ky'indy ojapo mbohapypa ary mahína omba'apohague 30 años omba'apohague táva Ki'indýpe. Péva ningo oñeñepyrũ 1991 profesor Sebastián Cristóbal Pérez ha ñepyrũmívo che peteĩ jey che mitã gueteri upéramonguare ha ha'e mbo'ehára Davípe chéiko mba'e ambuéta mbo'ehára ko'ẽa che renondépe supervisores, directores ha che katu henondepekuéra ha'ete kuañeñandúva che Xavi che michĩmi ha he'i che mbo'ehára upéramonguare ha'ekuéra ndoikuaái mbo'ehára pe Guarani ande reheko mbo'eta chupekuéra Guarani ha péramonguare añembo'ao mbarete mborayhu ha katupyrýpe
oñe'ẽvo eterei ikatu hag̃uáicha ag̃uahẽ chupekuéra. Ha péicha heta jeýma temimbo'e oikevakue ápe oiko chugui Mbo'eharapave magísterpe marõguahẽ kovako regional Kymby rupive. Ko'ág̃a g̃uarã heta temimbo'ekuéra peteĩ jey mbo'yetereímakuri opáma pe temimbo'ekuéra ha'etévaichaku ndaha'evéimavaicha chupekuéra ñemoarandúvo mbo'ehararã ha'etévaicha chupekuéra ko ndojuhumo'ãimava véimava hembiaporã. Ha chemandu'ánte peteĩ jey oparangue mbo'esyry añemoĩ aguapy peteĩ térãmokõi renondépe ha upépe romombarete rohóvo ñane regional Kymby ha ndopáiri araka'eve. Periréma ou Mbo'ehara Daisy, Mbo'ehara Lili, mbo'ypýramo jepe temimbo'e ha'ekuéra chepytyvõ. Peareche ame'ẽ chupekuéra aguyjeme'ẽ hypýva ha'ekuéra ndojesarekói virúre katuete ág̃akatu he'i ñamombarete ko mbo'esyry kóva ikatu hag̃uáicha aníntei opa. Ko'ág̃a g̃uarã oujey Mbo'ehara Norma orendive ha'epéichakue avei oĩakue viru ha viru'ýme ha'ekuéra ojepyta so. Ko'ág̃a g̃uarã temimbo'ekuéra heta ha roikoporãmie ikatútagui avei oñemoĩ oréve orepópe orery'ái repykuemi. Pévareche ame'ẽ aguyjevete umi temimbo'ekuéra. Ha'ekuéra ojeroviáre ore rembiaporehe ome'ẽgui oréve mbarete ko'ág̃a g̃uarã ipotykuru ha ipotyjera ohóvo ñane Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní Ki'indýpe heravahína Instituto de Educación Superior. Ápeko heta jeýma oréro mba'apo arandúrehe ha peteĩ jey ro'e okuehe roñombyatý Mbo'eharakuéra ndive ha ro'e jahechakuaamína ko atykúape umi ñane mbo'ehára hekovépe pe hembiapo porãngue. Ha péache ahecharãmoiterei chemandu'águi Mbo'ehára profesora ñuñu pentevoi ore roikuaa chupe. Ha'éniko Colegio Capitán Benítez San Roque Gonzálepe chembo'eharakue. Ha hetaiterei jey ore roñeñandu porãvakue temimbo'eháicha hendive. Ha'éniko imarangatueterei. Ha'éngo ore ja'oivoi ág̃akatu rohechárohína ore eterei he'i bueno ya oñemoĩma ha'e mba'éiko lojehua pe'ẽména mba'aposéiviko cuando ya está muy nerviosa ella, cuando ya nosotros, ¿verdad?, no estamos siguiendo con la tarea que nos da. Entonces hasta esa voy a eco ya no sé por abeima va su pepeñe ejina ha pesaron por ella lo chuman te hará ya porque por el hoja de la profesora Ñuñu. De la mano de la profesora Ñuñu hemos pasado tantos jóvenes. Hay muchos de nosotros que ya no estamos disfrutando de la vida de ella. Muchos jóvenes con Bahasúa, Yohasakwe, Ñane pandemia, o era Hakuri. Hapearese ame eñan de Yara Hatu Pasume, o Heyawi Ñandebe, o Hekobetepe, Yahesara Moshupe. Hañandea Bei, Yawero Akena, Coñanere Sai, Hañandereko, Ayeba, o Heyawi Ñandebe Ñandeyara, o Árabe, Ñayo Hesha, Hayayo Wero Jurido. Hasheshere Kobetepe, ame eñan de Yara Hatu Pasume, pues Hara Ñuñu, los aljuete iba se imenteguibe, ame eñan de Yara Hatu Pasume, o Heyawi Shebe ko Árabe, ame en debe peteín, en ba o jotaba y tupembora el juju puba, ha aguille tuisha beba debe maramuejara. En la persona
¿verdad?, de la señora Lorenza, en nombre de todos aquellos docentes que tal vez hoy, por situaciones difíciles, no podrán o no están con nosotros. Vean de herera, pero jota moejara, bello, hoy opaba vete moejara, añeteo ñeña. Haseningo ha ese irunguera. Ñandena ya yo güero joruira, ñandena ya yo momba eiro, mama ñane momba eta. Nosotros somos los que tenemos que darnos el valor como persona. Nosotros somos los que tenemos que reconocernos y valorarnos. Y ahí está a la profesora Josefina Penario, que sigue en vida también, y la señora Fátima Alonso, viuda de Medina, quienes son también nuestras agasajadas hoy, que por situación de salud por el ingoroñe motico te peorera su catu y nagohana. Hayay kuani con baisha vaya hasa. Ñande ningo na ira iti ñande pepopa. Na ira iti ya bebe página. Pemba asuba y ñande acá hoy ñande reituse. Hato ve que ñande ya to que ya ñande haya bebe. Haya ya tapu cuepe va a su ahí y que tu jamaisha a cuente ya yo que saramo haya yo güero curi o yo apetebe hapeisha ha ewa veise se irungüera be broño mungeta oñon dive haro Moejara David, Premio de la República, Director General Hayane Moejara Coape Regional Cuindupe ABI Oñe Moí Chupe y Pope Premio de la República. Hañande Kinduwab ñande ape como es Jaujaisa. Da Hayajeshara Moiramo. Ñande Tabacuandi be Chupe Cuera. Como Ajeba Mbahei Pora Inteba. Pico Maba Ojeshara Mota ñande. Mama Ojeshara Mota ñande. Da Yajeshakuai. Anda Yajeshara Moi. Beba Reco Arape ABI. Moejara doctora Norma Villalba, doctor David Galeano Olivera, Romón Majeta Pendepope, PTI, ba eojota ba ipupe orere mianduju puba, ha eva be aguyeme ha moralju gendu puba, osema orekanga kwaki. Aguyeme TPM. Awiyebe TPM te mismo escuela, peyer quiero viare georere enviapore. Tu va fuera asuko ana sabe hoy, penepa ume. Abei, acaraí, jacuña caraí, ko uva, overo corubo ñane vive ko arabeña nere enviapo. Tobe que na tañañemo aranduba mueñe ebe abei, hakatuña moñe puru, hañamon barete, hañamon tuisha. Ye purun hame ñande ñe en guarani. Ha eguipeba, peñanderu guru bio hasaba. Ha eguipeba, peñande cuaucaba. Ha eguipeba, pe hoy cuaucaba ñandere je, ambuete tareje, ha Paraguay ya. Ñande por vi, putamoro tijo bu. Ñande tu pasuca acupe, ha ñande ñe en guarani. Ha ebe ñandebe ñamikuaka añeteba. Awiyebete ha tobeke ko arabe ta ya hasapora oñondibe ha ta ya ha yabu a ya ha boñanderogame y katu hanwaisha ko éramos ara ta ya me coge por ente. Muchas gracias.